Við viljum að börnum líði vel í samfélaginu og til þess að svo verði þurfum við að vita hvað við vilja. Og þess vegna er Barnaþing svo mikilvægur vettvangur. Og þetta er náttúrulega gríðarlega spennandi viðburður því að hingað erum að fá börn sem eru slembivalin af allstæðar landinu. Það er búið að vera frábært. Það sem mér fannst skemmtilegast er bara að geta bara sagt það sem manni finnst.